Croeso i bawb i'r cyfarfod yma wedi drefnu gan Dyfodol i'r Iaith yn Eisteddfod AmGen, a heddi ydw i, Cynog Dafis, aelod y Fwrdd Dyfodol, yn cael y fraint o gyfweld â Simon Brooks ynghylch i adroddiad diweddar ynghylch cartrefi gwyliau neu dau haf yng Nghymru a'r problemau sydd yn gysylltiedig â hynny. A gael lle cyntaf, Simon, eich croesawu chi, a diolch o galon i chi am yr adroddiad yma. Mae'n ymddangos i fi ac i lawer o'r eraill yn un o'r pethau mwyaf trwyadl, mwyaf proffesiynol, mwyaf awdurdodol sydd wedi cael ei wneud ar y pwnc dyrys yma, erioed am hynny. Gawn ni fynd felly yn syth i drafod natur yr argyfwng. Beth fyddech chi'n gweud yw hyd a lled yr argyfwng mewn perthynas â thai haf, tai gwyliau, ar hyn o bryd yn enwedig? Wel, diolch yn y lle cyntaf am y gwahoddiad Cynog ac i dyfodol am gynnal y sesiwn yma. Mae sefyllfa bresennol o ran Ail Gartrefi yn weddol glir. Dwi'n meddwl dyw hi ddim yn broblem genedlaethol yn yr ystyr bod hi'n effeithio a bob rhan o Gymru, ond mae'n broblem sydd yn cael effaith dwys ar rai rhannau o Gymru, ac felly mae angen i ni cael ateb cenedlaethol i'r peth, falle hefo amrywiaeth rhanbarthol o ran sut ni'n delio hefo peth. Ond yn y bon, mae Ail Gartrefi yn effeithio gan mwyaf ar ein cymunedau mwyaf hardd ni, neu a gymunedau sydd yn agos at ardaloedd hynny. Felly dwi'n meddwl am bentrefi Glan Môr, er enghraifft, da ni'n meddwl am rhai o'n ardaloedd mynyddig ac hefyd rhai rhannau dymunol o gefn gwlad. A'r effaith y Gymraeg, o rheswm, yw bod y Gymraeg yn digwydd bod yn gry y nifer o'r ardaloedd yma, yn Ynys Môn, yng Ngwynedd, yng nghefn gwlad Maldwyn, Treconwy, Sir Ddinbych, yng Ngheredigion rhannau o Ogledd Sir Benfro hefyd. A felly mae'n bwysig o safbwynt cynllunio ieithyddol. Mae Ail Gartrefi wedi bod hefo ni ers cyfnod hir. Dwi'n cofio Cymdeithas Iaith yn ymgyrchu am hyn ers degawdau. Dwi'n credu bod yr ymgyrch gyntaf yn erbyn tai hag yn y Gymdeithas yn mynd nôl i ddechrau y 1970au. Ond beth sydd wedi gwneud y peth yn wahanol nawr, dwi'n credu, yw dau beth yn benodol, sef Brexit a Covid. O ran Brexit, mae Brexit yn gwneud hi'n llai dymunol, dwi'n credu, i brynu TH mewn rhyw lefel Ffrainc neu Sbaen. Mae yna cymhleth dota cyfreithiol, prynian, dinasyddiaeth, yn faint ydych chi'n gallu bod yno sy'n gwneud y peth yn fwy anodd. Felly dwi'n credu bydd hynny'n trosglwyddo y farchnad Ail Gartrefi sydd gan Brydeinwyr yn aml iawn yn y gwledydd hynny, ac sydd yn byr niferus. Da chi'n sôn am degau a degau a degau o filoedd o Ail Gartrefi sydd ym mhechnogaeth Brydeinwyr y fyna. Bydd hynny'n trosglwyddo farchnad yma i wledydd Prydain, a bydd peth o hynny yn dod i Gymru. A'r ail beth wedyn, of course, yw Covid, oherwydd nid yn unig fod Covid wedi codi'r farchnadau yn gyffredinol, ond mae Covid hefyd wedi prysuro y sefyllfa yma fod pobl yn gallu gweithio tu allan i'r swyddfa. A dwi'n meddwl yn y dyfodol bydd yna dull hybrid o weithio datblygu, ella bod chi'n mynd i swyddfa am ryw 30 mewn wythnos, a fel arall bod chi adre. Wel, yn amlwg, os da chi'n byw ym Manceinion, wedwn ni, ac yn ystyried cael ail gatre yn rhywle fel Pen Llŷn, mae hynny'n dod yn fwy deniadol felly, os da chi'n gallu bwrw 3 neu 4 diwrnod ym Mhen Llŷn mewn wythnos yn hytrach nag dydd Sadwrn a dydd Sul. Felly, dwi'n credu fod y ddau beth at ei gilydd, da ni wedi gweld eisoes, mae hyn wedi codi'r farchnadau, ond dwi'n meddwl bod hi'n debyg o fod yn o broblem at y hir dymor. Hyd yn oed tas y farchnadau ym Mhrydain yn mynd i lawr, fel mae rhai yn dweud y byddo, hynny ydi bod elfen y bybl wedi bod y gwmpas Covid yn y farchnad eiddo. Dwi dal i feddwl bydd y pwysau o ran Ail Gartrefi yn ein cymunedau ni'n gry, oherwydd y pethau
hirdymor yma o ran Brexit ac o ran patrymau gwaith. A felly mae angen atebion. Mi fyddwn ni'n gweld nifer cynyddol o bentrefi yn y ardaloedd yma yn mynd yn bentrefi gwyliau. So felly mae'n broblem sy'n mynd i fod gyda ni dros gyfnod hir, ond ar hyn o bryd mae'n ymddangos i fod yn argyfyngus. Dwi wedi clywed ffigurau yn ddiweddar bod hanner y tai sy'n mynd ar werth y Meirionydd, enghraifft, yn mynd i bobl o'r tu allan, a llawer iawn cyfran uchel o'r rheini yn mynd yn Ail Gartrefi. Ia. Ac o'n i gweld y Daily Telegraph yn diweddar yn awgrymu y dylai fod pobl yn prynu Ail Gartrefi yng Nghymru neu tai gwyliau yng Nghymru fel buddsoddiad, bod hynny yn buddsoddiad da iawn. Ac wedyn, ar hyn o bryd mae'n argyfwng dwys iawn, a dyna beth sydd wedi arwain wrth gwrs at y rali ddiweddar yn Rhywerin ac yn y blaen. Byddech chi'n cytuno bod yna argyfwng dwys iawn ar hyn o bryd? Oes, ond dwi'n meddwl hefyd bod ni angen sylweddoli bod hwn yn broblem hirdymor. Dwi o blaid gweithredu buan, ond fyddwn ni ddim yn bleitiol i weithredu mewn dull, fydd yn golygu nad ydyn ni ddim yn cydnabod bod hwn yn broblem hirdymor hefyd. Ydych chi'n gwbl gywir, Cynog, llynaf mi ath 44% o dau yn ardal Dwydd y Meirionydd. Fy nhw talu y raf ucha o dreth sy'n cael ei thalu pan ydych chi'n prynu tŷ, a mae raf ohono mond yn cael ei thalu gan nifer cyfyngedig o bobl gan gynnwys perchnogion prynwyr Ail Gartrefi. A dwi'n meddwl allan ni cymryd yn weddol ganiataol felly bod y rhan fwy ohonyn nhw'n dau ha. Dyw hynny ddim yn gynaliadwy. Felly beth dyn ni angen wneud yn y marn ni ydy dau beth. Mi ydyn ni angen atebion buan, mae hynny'n sicr. Ond dyn ni hefyd angen datrys hyn at y hirdymor. A dyn ni angen polisi cyhoeddus yn y faes. Na chi, mae'n ymddangos bod hynny nawr yn cael ei dderbyn. Y syniad bod angen i ni yn y lle cyntaf sefydlogi nifer yr Ail Gartrefi ac yn ail ostwng y gyfran na yn raddol dros gyfnod o amser. Mae hynny fel petai'n cael ei dderbyn. A beth sy'n yn bwysig i gydnabod hefyd yn y marn ni yw bod ni'n cael rhyw fath o broses o ddisodli poblogaeth ar hyn o bryd sy'n gysylltiedig â cwestiwn Ail Gartrefi ac eto ddim yr un fath ag e. Dwi'n digon hen i gofio y broblem o allfudo mynd ôl mor bell ar 50au. Dwi'n cofio bod cyfran uchel iawn o blant oedd yn yr un dosbarth a fi yn yr ysgol uwchradd yn y Boreiron, wedi gadael Ceredigion ac wedi gadael Cymru yn llwyr. Ac felly mae'r allfudo yma yn broblem gronig a mae mewnfudo yn digwydd ar yr un pryd. A mae hynny'n golygu disodli poblogaeth ac mae hynny'n mynd yn argyfyngus wedyn i'r ragolygon yr iaith Gymraeg. Byddech chi'n gweld cwestiwn tai haf yn gysylltiedig â'r broses yna? Wel, dwi'n meddwl bod Covid a Brexit yn her i'r Gymraeg fel iaith gymunedol. Dwi'n meddwl y welwn ni mwy o Ail Gartrefi, a mi fydd cefn gwlad trwy Brydan i gyd yn dod yn fwy atyniadol i brynwyr o dinasoedd, bydd hynny'n codi prisiau. Ar yr un pryd efallai, mi fydd y math o waith da chi'n gallu gwneud adre, of course, yn apelio mwy at pobl sydd wedi ymsefydlu mewn swyddi eisoes. Felly mae'n ddigon posib bydd pobl ifanc yn parhau i orfod mynd a mwyn cael lle ar y ysgol urddau mewn gwirionedd mewn dinasoedd fel Caerdydd, ond hefyd dinasoedd yn Lloegr. Yn fy adroddiad, dwi'n dadlau fod tai ha yn ffactor yn y broses yma mewn nifer o gymunedau Cymraeg, yn bennaf y hyd y glannau yng nghefn gwlad ac yn yr Yrru, er enghraifft. Mae ardaloedd yn rhai, os chi'n cael map, byddech chi'n gallu gweld yn union lle mae problem tai haf yma. Ond mae'n bwysig nodi hefyd nad oes gen pob cymuned Gymraeg ddim problem Ail Gartrefi. Caernarfon, er enghraifft, Llangefni, mae nifer a Ail Gartrefi yno yn isel iawn, llai nag 1% a deud y gwir.
ond mae llefydd yma dal yn ardaloedd Cymraeg lle da ni angen eu gwachod nhw at y dyfodol. Yr argymhelliad ola sydd gen i yn fy adroddiad ydy y dylsyn ni sefydlu comisiwn am mwyn edrych ar y Gymraeg fel iaith gymunedol. Hynny yw edrych ar y mater yn ei gyfanrwydd. Nid y mwyn oedi o ran beth dyn ni'n neud o ran Ail Gartrefi. Dwi wedi dweud yn y adroddiad beth yn fy marn i sydd angen ei wneud o ran Ail Gartrefi. Ond oherwydd fel da chi newydd i ddatblygu cynnog, mae yna bethau eraill sydd angen cael eu trafod hefyd. Yr economi, mewn fido, allfido, y system addysg, sut da ni'n mynd i cyfreithio plant a pobl sy'n symud i mewn o Loegr, dyfodol amaeth, isadeilaf yn y ardaloedd yma. Mae heini i gyd yn bynciau sydd yn effeithio ar y Gymraeg, ac yn fy marn i, maen nhw gyd angen cael eu cryfhau oherwydd y bygythiad i Gymraeg fel iaith gymunedol. Felly dwi wedi dweud dylsyn ni edrych a hynny, a dwi wedi argymell comisiwn, a ni falch iawn o weld bod y Llywodraeth wedi derbyn yr argymhelliad yna. Ond wrth gwrs, da ni yn gallu symud ymlaen hefo mater Ail Gartrefi hefyd. Ewn ni edrych ar hwnna yn gyntaf, falle edrychwn ni ar y pictiwr ehangach cyn cloi'r drafodaeth yma. I ni gafod yn glir ynglyn ar mesurau penodol i chi'n argymell i Cymru nhw yn y dyfodol lle'r agos. A maen nhw yn ddau gategori, mae dau yn nhw'n ynglyn yn ymwneud â trethiant, a mae'r lleill wedyn yn ymwneud â'r polisi cynllunio, a'r system cynllunio. Ac ynglyn â treth y cyngor, chi'n argymell y dylai fod yr ardaloedd lle mae hyn yn cael ei effeithio yn gallu codi neu yn defnyddio'r gallu sydd gyda nhw i godi'r premiwm ar treth y cyngor gant y cant. Chi'n credu bod hi'n bwysig bod hynny yn cael ei wneud nawr ar fyr. Ydy. Hynny, mae'n y dau fath o drethu da chi'n gallu gosod a bechnogion Ail Gartrefi. Y peth cyntaf i weid, does na ddim byd gamwahaniaethol ynglyn â trethu. Da ni'n defnyddio trethu o hyd at fibenion polisi cyhoeddus. Da ni'n trethu tanwydd yn enghraifft oherwydd bod ni'n gyfudio ynglyn â cnesu byd eang i godi un enghraifft. Felly mae trethu Ail Gartrefi yn gwbl gyfiawn. Da ni'n gallu neud o mewn dwy ffordd. Un ydy trwy treth cyngor sydd yn dreth flynyddol felly ar eiddo hwnnw. Mae gan cynghorau sir a hawl i godi'r trethu yna gyfer Ail Gartrefi i osod premiwm o 100% o dreth cyngor leol, a dwi'n meddwl y dylsyn nhw'n wneud hynny nawr. Mae yna trefethion wedi bod hefo ambell i bechenog yn fflipio rhwng gwahanol neu newid rhwng gwahanol categoriau trethiannol a mwyn ceisio osgoi hynny. Dwi'n cytuno hefo rhai o sylwadau gan arweinwyr Llywodraeth leol yng Nghymru, fel Dyfrig Siencyn, er enghraifft yng Ngwynedd, mae eisiau ni edrych y hyn a cau hyn a sicrhau bod y dreth hynna yn cael ei thalu. Ond mae eisiau ni mynd ar ôl hynny. Mae'n bosib gair bwlch hynny, ydy? Wel, mae bwlch yn lled gymleth a deud y gwir o safbwynt technegol, achos mae nelefo hefo beth yn union sydd yn gallu cael ei ddiffinio fel busnes dilys yn maes Ail Gartrefi. Felly mae rhai o argymhellion cyngor Gwynedd, megis a creu dosbarth defnydd newydd mewn cyfraith cynllunio a gyfer llety gwyliau, a fydda wedyn yn diffinio'n well beth sydd yn di-anedd felly, ac beth dylse fod yn talu treth cyngor yn hytrach na treth busnes yn pethau dwi'n ei cefnogi, a wedi dweud hynny yn yr adroddiad. Yn y bon, mi eisiau ni wneud hynny. Yr ail beth da ni'n gallu wneud, of course, pan da chi'n trethu, ydy chi'n trethu pan mae pryniant yn digwydd. So y dreth trafodiadau tir ydy'r dreth yma yng Nghymru, a hen stamp duty, os liciwch chi. A hyn o bryd, mae bobl sydd yn prynu ail gartre yn talu 4% yn ychwanegol o werth y eiddo wrth dalu y dreth honno. Dwi'n dadlau yn fy adroddiad y gallwn ni godi hynny, ond dim trwy Gymru gyfan. Allwn ni ddim codi'r peth trwy Gymru gyfan, achos oes gen i ddim problem yn Gymru gyfan. Beth allwn ni'n wneud ydy naill llai ddatganoli'r penderfyniad yma i gynghorau sir, neu, ac yn bersonol dwi'n credu byddwn ni'n ffafrio hyn, gallwn ni cael system postcode. Hynny yw, byddwn ni'n dweud
mewn rhai cymunedau, mae yna problem ail gartref penodol, felly o fi mewn i'r postcode yna, da chi'n codi rhagor o dreth. Dydyn ni 400 ychwanegol eto fydd. A fydda, of course, yn gwneud prynwyr lleol yn fwy cystadleuol, achos bydda prynwyr ail gartrefi yn gofod cael hyd i 10,000 arall y bunna, enghraifft, a wedyn bysa prynwyr lleol, 10,000 yn nes mewn gwirionedd at allu prynu'r eiddo. So, dyna beth sy'n digwydd o ran trethu. Mae Llywodraeth ddim wedi ymrwymo i hyn eto, mae nhw'n edrych ar y peth yn fanwl. Dyna ydy'r y polisi presennol. A byddwn nhw'n dod efo syniadau gebron yn y maes yna. Gwych. A dawn ni at yr awgrymiadau y maes cynllunio. Allwch chi sôn am eich argymhellion chi fanna mewn perthynas a tai gwyliau masnachol fel petai ag ail gartrefi yn ogystal. Beth ych chi'n argymell mor bell yma polisi cynllunio yn cwestiwn? O ran ail gartrefi masnachol, hynny ydy llety gwyliau. Dych chi'n prynu tŷ neu dych chi'n gosod y peth allan. Mae hyn a deud y gwir yn reit debyg i dau myfyrwyr mewn trefi coleg fel Eisteddfod AmGen, tai amlddefiannaeth, lle mae pobl wedi bod yn pwrcasu eiddo, tŷ teulu, ac yn gosod y pethau allan at fibenion masnachol i fyfyrwyr. Ac yn 2016, mi nathon ni gyflwyno dosbarth defnydd mewn Cyfraith Cynllunio yng Nghymru y gyfer hynny, ac o gynlyniad, da ni wedi gallu gosod targedau mewn trefi fel Bangor, er enghraifft, sydd yn ceisio rheoli hyn. Dwi'n meddwl felly, byddwn ni'n gallu gwneud rhywbeth tebyg o ran llety gwyliau. Dwi ddim yn credu bod yna wahaniaeth o ran egwyddor rhwng tai amlddefiannaeth a llety gwyliau. A chi'n prynu tŷ anedd, ydych chi'n gosod y peth allan fel busnes a mwyn gwneud arian. A hyn o bryd, does dim categori cynllunio, mi eisiau cael categori cynllunio. Mae hynny wedyn yn meddwl gallwch chi gosod cap ar niferoedd mewn cymunedau penodol, sydd yn golygu wedyn, of course, bod chi'n gallu cynnwys hyn o fi mewn i'ch cynlluniau datblygu lleol chi a lefel sirol a chi'n gallu rheoli'r broblem. Felly, mae Cyngor Gwynedd wedi dadlau o blaid hyn a dwi'n cytuno hefyd nhw, dylsyn ni'n neud hyn. Beth sydd yn fwy dadleuol, dwi'n credu... At yr un mwy dadleuol, sef tai gwyliau neu beth yn cael ei galw ail gartrefi. Ac i chi yn dweud eich bod chi mewn gwyddor o blaid cael categori cynllunio arbennig ar gyfer heini a cyfyngu ar nifer, ond chi yn rhagweld problem ymarferol beth ych chi'n galw y ddwy farchnad yn codi yna. Esboniwch beth yw'r ddwy farchnad? Wel, dwi ddim yn rhagweld, y gwir amdani yw, dyn ni ddim yn gwybod yw'r ateb gonest, achos dyn ni ddim wedi wneud o. Ond, so dyma'r alwad gyn ymgyrchwyr iaith a gwleidyddion ers y 70au, bod ni'n creu categori mewn Cyfraith Cynllunio ar gyfer ail gartrefi. So ail gartrefi preifat, lle ydych chi'n defnyddio nhw at eich dibenion eich hunan. Felly, cyn bod chi'n troi prif dreswylfa, lle ydych chi'n byw yn barhaol yn ail gartre, ydych chi'n gorfod cael caniatad gynllunio. A byddech chi'n gallu gosod cap wedyn? Ie, ydych chi'n gallu gosod cap. So, so a bapur mae hyn yn swnio'n ardderchog, ond mae'n nifer o broblemau sydd angen cael ei datrys. Un ydy mater hawliau dynol. Dwi ddim yn credu bod y fadl hawliau dynol yn un gryf a deud y gwir. A llall ydy mater sut ydych chi'n diffinio ail gartre. Unwaith eto, dwi'n meddwl bod hwn yn, hefo twrneiad medrus, dwi'n meddwl bod hwn yn haws ei ddatrys nag mae ambell un yn ofni. Hefyd byddwch chi angen creu nifer helaeth o eithriadau. Er enghraifft, beth sy'n digwydd os ydych chi angen ail gartre oherwydd bod aelod o teulu wedi marw, ydych chi'n etifeddu ail gartre, beth sy'n digwydd os ydych chi'n cael ail gartre oherwydd cyflogaeth. So byddwch chi angen creu eithriadau. Eto, dyw hyn ddim yn amhosib. Chyma mae cyfraith yn cynnwys eithriadau o hyd ac o hyd. Dwi'n meddwl mae'r isiw craidd i fi ydy, tasach chi'n cymryd y cam yma, byddwch chi'n creu mewn cymuned dau gategori o dau. Tai mae pobl leol yn gallu prynu fel tai preswyl ac ail gartrefi. Bysa yr ail gartrefi dwi'n credu yn codi yn ei gwerth yn sylweddol, iawn o bosib, a bydda y tai preswyl efalle yn colli gwerth. Beth da ni ddim yn ei wybod
ydy I ba raddau bydde hyn yn digwydd. Ac mae hyn yn problematic oherwydd, of course, mae arian, mae holl cyfalaf y rhan fwy o bobl ynglwm yn eu tai. So y peth ola da chi eisiau gwneud ydy mynd at Cymru Cymraeg sydd wedi treulio oes yn gweithio i gael tŷ. Maen nhw wedi prynu tŷ a wedyn, da chi'n weipio allan 100,000 neu 100,000 o werth y tŷ yna. Neu o le mae eisiau bod yn ofalus ynglyn y peth, mae eisiau ystyried y peth, okay? A mae hynny, unigoliad llawr, mi fydde hynny'n digwydd trwy fod cap yn cael ei osod, dim mwy na... Da ni ddim yn gwybod, okay? Dwi ddim yn dweud bydd yn digwydd, beth dwi'n ei ddweud yw da ni ddim yn gwybod. Ond jyst unigoliad, beth allai ddigwydd, beth yw'n natur y broblem, beth fydde'n digwydd mae'n debyg, petai categori fel hyn yn cael ei greu, a petai penderfyniad yn cael ei gymryd nad oedd dim mwy na 30% o gartrefi rhyw ardal yn cael bod yn dau gwyliau, mi fydde gwerth y tai oedd ddim yn cael mynd yn dau gwyliau, bydde perygl i werth y tai yna ostw, ac mi fydde tebygrwydd y bydde gwerth y tai oedd modd i gwerthu nhw'n dau gwyliau yn codi, ac felly fydde'r ddwy farchnad yn ymddangos. Nawr I chi'n awgrymu pilot. Dwi'n awgrymu pilot oherwydd dwi'n meddwl y gall hyn ddigwydd, ond da ni ddim yn gwybod. A mae'r rheswm pam da ni ddim yn gwybod yn bwysig. Da ni ddim yn gwybod oherwydd yn eironig ddigon, mae'n bosib byddwn ni'n gweld mewn fudwyr neu trigolion parhaol newydd yn dod mewn i'r rhai o Ail Gartrefi, o safbwynt yr iaith Gymraeg. Mae hynny'n gymleth hefyd, So mae'n nifer o ffactorau fan hyn yn mynd rownd. Mae hefyd ystyriaeth ydych chi'n gwthio broblem mewn I cymunedau cyfagos. So mae yna lot o issues fan hyn, ac dwi'n meddwl o ystyried bod ni ddim wedi gallu datrys y broblem yma ers hanner canrif, a bod ni'n gwybod fod y broblem yma yn mynd I weithygu. Dwi ddim yn credu y byddai unrhyw lywodraeth yn cyflwyno newid yma heb dreul, oherwydd am y resymau dwi wedi rhoi, yng nghyd-destun marchnad tai breifat, dwi'n credu bod yna just ormod o nerfusrwydd yn fynd I fod mis cynllunwyr proffesiynol a gwleidyddion I wneud y newid. Felly beth ydych chi angen I wneud ydy dangos yn empiric beth sy'n debyg o ddigwydd. A dyna lle ydych chi angen trail. Nawr, wy'n gwybod y trail, of course, yn golygu bys ych chi'n gofod oedi am flwyddyn I fwy cyn gwneud. Ond dim ond yn y categori yma I chi'n awgrymu. Yn fy argymhelliad mae Llywodraeth wedi penderfynu cynnal trail yn edrych pethau eraill hefyd, dos gen I ddim gwrthwynebiad penodol hynny gwbl. Ond o ran I gwyddo'r y trail, achos dwi eisiau dod nôl at hyn, achos mae rhai ymgyrchwyr iaith wedi bod yn lladd ar y syniad o trail, o pilot. Y rheswm pam nes I penderfynu argymell pilot oedd oherwydd mod I wedi dod i'r casgliad heb pilot fydde dim modd cyflwyno newid yma byth. A da ni wedi bod yn gofyn am y newid yma ers hanner canrif. A felly dwi'n credu bod beth mae rhaid I wneud nawr ydy cynnal y peilot, gweld beth sy'n digwydd. Yn amlwg, os ydy'r holl problem yma yn dod i'r olwg, fe rhaid ni edrych ar opsiynau eraill. Ond mae hefyd yn ddigon posib bod ni'n gwneud y peilot yma a bod ni'n gweld bod llawer iawn o pryderon yma just ddim yn wir, hynny yw bod ni'n ffeindio a lawer gwlad bod y problemau yma ddim yn bodoli go iawn a bod ni wedi bod yn mynd o flaen gofid mewn ffordd. Cyn bod ni'n gadael cwestiwn cynllunio, wy'n credu dylen ni grybwyll cynllun tai marchnad leol Gwynedd, sy'n ymddangos I fi beth bynnag yn blaengaredd defnyddiol iawn, lle I chi yn codi tai newid yn yr achos yma, wrth gwrs, ar gyfer marchnad leol yn unig. Ac pan fydde unrhyw un o'r tai yna'n cael ei gwerthu mlaen, bydde rhaid iddo fe gael ei gynnig wedyn ar gyfer y marchnad leol, a bydde hynny yn barhaol. Bob tro bydde'r tŷ yna'n cael ei ailwerthu, bydde rhaid bod ar gyfer y marchnad leol.
Nawr, i chi'n argymell y dylai fod y cynllun yma'n cael ei helaethu. Ydy, Mae'n hangach na mae ar hyn o bryd. Mae'n gynllun, hynny yw, a bapur mae'n gynllun rhagorol. Dwi'n meddwl bod angen adolygu'r cynllun i weld beth ydy ei effaith yn y byd go iawn. Ond hyn o bryd mae'n weithredol mewn nifer cyfyngedig o gymunedau glan môr at ei gilydd yn llun Eirionydd ac glan Sir Fôn. Dwi'n credu bod yna ddadl dros a hangu'r cynllun i rai rhannau eraill o Wynedd a Môn ac y bosib mewn siroedd eraill a falle Sir Benfro enghraifft, mater neu awdurdodau cynllunio yna ydy hynny wrth reswm. Does dim eisiau chi cael y cynllun yma mewn trefi mawr, Caernarfon, Bangor, Blaenau Ffestiniog, Bethesda, Porthmadog, fysa hi ddim yn gweithio mewn llefydd yna cweit yn yr un ffordd oherwydd natur y cymunedau. Ond mae'n sicr cymunedau glan môr yng Ngwynedd a Môn sydd ddim yn rhan o'r cynllun yna a hyn o bryd a gellid ystyried eu cynnwys o fi mewn i'r cynllun wrth adolygu'r polisi. A dyna dwi'n ei ddweud fel argymhelliad. Da iawn. Wel, mae gyda ni syniad nawr o beth yw'r argymhellion yn eich cynllun chi. Nawr, mae gyda chi adran hefyd sy'n delio â cwestiwn y tai sy'n bod yn barod, y stoc dau bresennol. Ia. Bob tro mae pobl yn sôn am ddiwallu tai ar gyfer, a galw am dai ar gyfer pobl leol, maen nhw'n sôn am godi tai newydd. Ond mae gyda ni'r stoc helaeth yma, wrth gwrs, o dai sy'n bod yn barod. Ac mi fuodd amser pan oedd cymdeithasau tai yn gallu prynu tai oddi ar y shelf, prynu tai o blith stoc tai lleol i adnewyddu nhw a'i defnyddio nhw wedyn yn gartrefi cymdeithasol ar gyfer pobl leol ac mae'r rhai achosion hefyd yn gallu cynnig nhw arwerth trwy system ran berchnogaeth ac yn y blaen. Odych chi'n gweld posibilrwydd bod cynghorau a chymdeithasau tai unwaith eto yn cael ymyrryd yn y farchnad dau sy'n bod yn barod ar gyfer diwallu angen lleol? Wel, y peth cyntaf ydy dweud mae rhaid ni edrych oddi mewn i'r stocdau presennol. Yn y pentrefi yma, enghraifft, y pentre lle dwi'n byw Borthygest, lle dwi'n cynghorydd tre hefyd, ac lle mae'n nifer uchel iawn o Ail Gartrefi, does na ddim tir adeiladu yn y pentre. Ac mewn nifer o cymunedau yma, maen nhw'n gymunedau glan môr, bendigedig, hefo ychydig iawn y dir adeiladu, ac dyw i ddim yn mynd i fod yn bosib i ni yn y cymunedau yma, nag y chwaith yn ddymunol, byddwn ni'n dweud, o safbwynt amgylcheddol, i ni fod yn fatrys y broblem yma, trwy codi mwy o dai. Dydy'r tir adeiladu yn nifer y llefydd yma jyst ddim yn bodoli. Felly dwi'n bleidio mewn rhai cymunedau. Mewn rhai cymunedau eraill, wrth gwrs, mae tir adeiladu yn bodoli. Wrth gwrs, a gallwn ni edrych yn opsiynau. Ond mae rhaid i ni edrych oddi mewn i'r stoc dau presennol hefyd. So dwi'n bleidio iawn i beth ydych chi'n dweud cynnog. Doedd hynny, wrth gwrs, ddim yn rhan o cylch gochwyl beth o'n i'n gwneud. Gofynnwyd i fi gan y Llywodraeth i edrych o Ail Gartrefi. Nid a natur mynediad i dau ffordd iadwy na gymyraeth yn y stoc dau a hangach. Felly dwi ddim wedi edrych a hynny'n fanwl oherwydd dwi ddim yn rhan o beth o'n i fod i'n wneud. Ond yn amlwg, os allwn ni defnyddio cynlluniau rhan bechnogaeth enghraifft a mwyn ceisio trosglwyddo mwy o stoc dau yma i mewn i bechnogaeth pobl sy'n byw yn lleol, hynny yn amlwg mae hynny'n beth da. Ond mi fydde hynny wedyn, wrth gwrs, mi fydde telerau ail-werthu yn debyg wedyn yn bydden i'r telerau sy'n bod gyda tai marchnad leol Gwynedd, achos unwaith oedd rhywun wedi cael tŷ trwy ran bechnogaeth a moyn i ail-werthu ymlaen, mi fydde yn bwysig iawn i sicrhau wedyn bod y tŷ na'n cael ei gynnig beth bynnag am gyfnod o amser i'r farchnad leol yn bydde. Mater arall mae jyst yn werth crybwyll fan hyn yw, mae yn bwysig i bwysleisio hyn y gweud y gwir, yw bob tro i chi'n cynnyddu'r stoc dau, mae'n berygl i chi wedyn wrth gwrs i ddenu mewn fudbyr yn oes i ardal. Os i chi'n chwyddo'r stoc, mae hynny'n golygu bod yna fwy o dai wedyn yn mynd i fod ar gael ar gyfer
mewn fudwyr. Dwi'n meddwl bod angen rhai tai newydd, mae'n stoc dau ni yn hen enghraifft, mewn nifer o'n trefi, mae dylse pobl fod efo hawl i gael tai o safon uchel. Mae gyda ni problem digartrefedd yng Nghymru hefyd, felly dwi ddim yn erbyn codi tai newydd yn y llefydd iawn, yn y meintiau iawn a gyda'r amodau iawn. Ond mae'n sicr yn wir i ddweud, mewn pentrefi glan môr deniadol, sydd yn cael ei effeithio, lle mae fachnad dau yn cael ei rheoli yn ben y foll, gan y fachnad Ail Gartrefi yn y naill llaw, a machnad falle ymddeuol ar y llaw arall. Pa bai chi jyst yn mynd ati i godi tai heb ystyriaeth y beth oeddech chi'n neud, mae'n ddigon posib bod nifer go uchel o tai yna ddim yn cael ei prynu gan pobl leol, bod nifer go uchel yn mynd i fwyl o pobl sy'n mynd o symud yno am mwyn ymddeuol, a bod nifer ohonyn nhw'n mynd yn Ail Gartrefi. Ac maen nhw wedi gweld hyn mewn rhannau eraill o wlad fel Cernyw, a felly dyna pam dyn ni angen cael ystod o weithredoedd. Does na ddim un ateb i hyn. Mae rhaid i chi roi pecyn at ei gilydd ym maes trethiant, ym maes cynllunio, yn maes tai ffoddiadwy i bobl leol, fydd yn golygu peth defnydd o godi tai newydd. Mae rhaid i chi roi pecyn at ei gilydd sydd yn ceisio gwachodd buddiannau Gymraeg fel iaith gymunedol, ond hefyd sicrhau bod gennych chi cyfiawnder cymdeithasol o ran bod pobl yn gallu cael rhywle i fyw. A dyna lle mae'ch syniad chi a'r argymellion ola chi, falle'r argymelliad pwysica yn eich adroddiad chi, ynghylch sefydlu comisiwn ar gyfer astudio a datblygu polisi a perthasol i gymunedau Cymraeg yn dod mewn. Ie, do. Nathon ni cyfeirio ti'n yn gynt yn y sgwrs, do. Hynny yw, yn y gymuned dwi'n byw yn fy hi, both y gest, tai hadd ydy'r prif fygythiad i'r Gymraeg yn lleol. Does dim dwywaith ynglyn hynny. Ond gwrs, dydy pob gymuned Gymraeg yng Nghymru ddim yn debyg i rywle fatha both y gest, neu Aberdaron, neu Abersoch, neu Morfa-Bychan. Mae gennym ni gymunedau Cymraeg amaethyddol, cymunedau Gymraeg diwydiannol ac ôl-ddiwydiannol, ac mae'n ystod y broblemau fyna, ystod y bynciau o safbwynt addysg, dyfodol amaeth, cyflogaeth, yr economi. Ac os ydy'r Gymraeg yn dod o dan bwysau yn sgil Brexit a Covid, fel dwi'n meddwl sy'n anochel, mae rhaid i ni cael strategaeth ar gyfer yr ardaloedd yma hefyd. A felly, nes i argymell sefydlu comisiwn, a fydda felly yn edrych â hyn o ddifri. Da ni ddim wedi gwneud hyn erioed ys datganoli, edrych â hyn o ddifri, a mwyn ceisio canfod atebion polisi gyhoeddus, a mwyn sicrhau y bydd y Gymraeg yma fel iaith gymunedol ymhen cenhedlaeth neu fwy. Wi yn falch iawn fod y Llywodraeth wedi mabwysiadu comisiwn yma. Dwi wedi clywed eto ambell i ymgyrchu'r iaith yn dweud siop siarad arall ac yn y blaen. Dwi ddim yn cytuno. Mae rhaid i ni gosod mewn lle peirianwaith sydd yn caniatáu i ni wneud penderfyniadau polisi cyhoeddus sydd yn mynd i fod yn llesol i'r Gymraeg. Ac felly dwi'n ystyried comisiwn, wedi argymell y peth, dwi'n falch iawn bod y Llywodraeth wedi penderfynu bwrw ymlaen â syniad. Achos beth weles i oedd y Llywodraeth yn cyhoeddi bod nhw'n mynd i greu cynllun tai mewn cymunedau Cymraeg. Mae hynny dipyn yn fwy cyfyng na beth oedd eich argymelliad chi. Wel, mae hynny fater o wahân cynnog i'r comisiwn maen nhw wedi cytuno i sefydlu. Mae eillio, of course, o manifesto y Blaid Lafur, felly'n cael ei weithredu. Mae nath y Blaid Lafur ennill y etholiad. Chymod, da ni'n byw mewn gwlad ddemocrataidd, lle mae pleidiau gwleidyddol sy'n ennill etholiadau yn cael gweithredu i manifesto. Unwaith eto, mae'n anodd gen i gredu dylsyn ni fod yn dadlu'n erbyn hyn. Cynllun tai ar gyfer cymunedau Cymraeg addechog. Hynny yw, da ni ddim yn gwybod eto beth fydd yn y cynllun tai yno wedi dweud hynny. Chymod, ychydig fisoedd sydd wedi mynd ers yn etholiad. Y peth pwysig dwi'n credu ydy bod yna ymrwymiad gan y Llywodraeth i lunio polisi tai sydd yn cydnabod bod yna problemau penodol a waith yn y cymunedau hyn. So felly, nid Ail Gartrefi yn unig fel dwi wedi bod yn
yn trafod yn y adroddiad ond yn ymwneud hefo gweddill y stocdau. A felly yng nghyngor i wrth ymgychwyr iaith felly fysa i gyfrannu i'r broses o bwydo mewn i'r proses yna o creu y cynllun tai yna mewn dull democrataidd trwy lobio yn heddychlon, trwy gwneud yr achos yn fiallus, trwy gynnig syniadau, a wedyn gobeithio bod ni yn cael rhywbeth mewn lle sydd yn gwneud gwahaniaeth. Ond mae'r comisiwn o chi'n argymell, sa'ch ni yn comisiwn ar gyfer astudio gofynion neilltuol y Gymraeg fel iaith gymunedol. Fel cymunedol. Yn ehangach na hynny. Ac yn ehangach, oherwydd mae tai ac Ail Gartrefi yn bwysig i ddyfodol y Gymraeg. Ond da ni'n twyllo'n hunan os ydyn ni'n meddwl nad ydy pethau eraill megis amaeth, yr economi, mewn fido parhaol, addysg, haffu plant trwy ganolfan y trochi ac yn y blaen, ddim hefyd yn holl bwysig maen nhw. Felly nid comisiwn am mwyn fod yn siop siarad, comisiwn am mwyn gwneud argymhellion polisi gyhoeddus. A mwyn dweud, pa rymoedd a gellid ei defnyddio yn y math o gymdeithas da ni'n byw ynddi hi. Pa math o ymyrraethau a gellid ei cael. A mwyn sicrhau fod y Gymraeg yn parhau fel iaith gymunedol. Mae hi wedi parhau fel iaith gymunedol am ddileniwm a hanner. Ond dwi yn meddwl fod Brexit a Covid yn rhyw fath o double whammy sydd yn gwneud y sefyllfa yn fwy anodd na mae hi wedi bod hyd yma. A da ni angen cydnabod hynny'n onest. Doedd neb yn rhag gweld Covid, so ni'n gallu beio neb oherwydd bod Covid wedi cyrraedd, ond mae angen i ni cael atebion polisi er mwyn symud ymlaen. A wedyn, hefo Brexit hefyd, y rheswm mae'n mynd i wedd newid natur yr economi Brydeinig. Felly, dwi o blaid wedi gofyn ac yn falch o weld sefydlu comisiwn fydd yn gwneud argymhellion yn y maes yma. Ac mae hynny yn dangos bod natur y drafodaeth wedi newid, achos o'n i'n sôn ar y dechrau, neu nes i ddim falle sôn ar y dechrau, ynghylch eich profiad chi a profiad llawer ohono ni 20 mlynedd nôl pan gododd y mater yma o effaith ar gyfwng y myd cartrefi a'r cyfnewid poblogaeth oedd yn digwydd yn sgil hynny, all fido pobl ifanc a mewn fido pobl o'r tu allan, bod hynny yn creu'r fath o argyfwng mewn perthynas â'r Gymraeg fel iaith gymunedol. Fe fuodd pryd hynny gyhuddiadau o hiliaeth a chamwahaniaethu ac anhegwch ac yn y blaen yn cael ei gwneud yn aml iawn gan arweinyddion o'r Blaid Lafur. Nawr rydyn ni yn cael bod Llywodraeth Cymru, Llywodraeth Lafur Cymru yn fodlon edrych ar cwestiynau yma mewn ffordd ddiduedd ac yn wir yn fodlon ymrwymo mewn egwyddor beth bynnag i weithredu yn ei cylch. Mae hynny siŵr o fod yn rhywbeth i'w groesawu, ydy e? Ydy, of course. Hynny yw, mewn bywyd cyhoeddus mae rhaid ni edrych tu'r dyfodol, nid am yn ôl. Wrth reswm, mae'n anffodus bod y cyswllt yma wedi cael ei wneud rhwng iaith a cil ac ethnigrwydd yn y dull yna. 20 mlynedd yn ôl, a cyn hynny, dwi'n cofio cyhuddiadau yn eich ebyn chi cynnog nôl yn y 70au. Mae cyhuddiadau yma yn ffug. Deud y gwir, dwi'n newydd cyhoeddi cyfrol sydd yn edrych yn fanwl ar y cyswllt o'r enw Hanes Cymru, sydd yn edrych yn fanwl ar y cyswllt rhwng iaith, ethnigrwydd ac hil. Mae Gymraeg wedi bod yn iaith aml ethnig ac aml hiliol erioed. Mae 10% o siaradwyr Cymraeg, sef tua 100,000 o bobl, dim yn nifer ansylweddol, 100,000 o bobl, wedi cael ei geni yn Lloegr. A fyna yn ei plith. So dwi yn meddwl bod hon yn ddadl ffug. Y gwir bwnc yma ydy yn y lle cyntaf sut mae rhywun yn delio hefo amrywiaeth diwylliannol, ac y mwyn amrywiaeth diwylliannol mae rhaid i chi wacho'r grwpiau sydd yn lwm wrth yr amrywiaeth diwylliannol yna.
Felly, yn fy marn i, mae cadw'r Gymraeg fel iaith fyw yn cynyddu amrywiaeth diwylliannol ym Mhrydain. Dwi ddim yn lleihau amrywiaeth diwylliannol ym Mhrydain. A'r ail bwnc, of course, yw cyfiawnder cymdeithasol, oherwydd y pwnc mawr yma, a deud y gwir sy'n greiddioli hyn yn aml iawn, ydy nid iaith, ond dosbarth cymdeithasol yn aml iawn, yn enwedig yn y trafodaeth ynghylch Ail Gartre. Mae pobl sydd yn gallu fforddio cael ail neu trydydd cartre at ei gilydd yn lled ariannog, nid pob un o'n at ei gilydd yn lled ariannog, a mae pobl sy'n methu fforddio tai at ei gilydd yn flotach. Felly mae cyfiawnder cymdeithasol ydy dwi'n credu yn bwysig yma, ac yn y adroddiad am Ail Gartrefi, dwi'n dod at y peth o'r safbwynt yna, o'r safbwynt cyfiawnder cymdeithasol, ac yn y dull yna dylsyn ni fod yn trafod y trin y mater yma, a felly dwi'n croesawu ac yn diolch i'r gwleidyddion presennol sydd gennym ni ym mhob plaid, sydd eu bod nhw weithio'n anghytuno ynglyn â'r union atebion polisi gyhoeddus, sy'n ddigon teg, da ni'n byw mewn gwlad ddemocrataidd, ac eto wedi derbyn yr egwyddor mae trwy wydr cyfiawnder cymdeithasol, mae rhywun yn edrych ar y materion yma ac yn ymateb iddyn nhw. Wel, fi'n credu, Simon, bod hwnna'n nodi'n cadarnhaol iawn a defnyddiol iawn i ddirwyn y sgwrs mae ben, a wedyn fe allwn ni edrych ymlaen nawr at weithredu, a mi fydd yna bwyso am weithredu yn y tymor byr ar rai o'r materion yma, y maes trethiant, y maes cynllunio, ac wedyn gyda golwg ar greu darlun llawer iawn mwy cynhwysfawr o ofynion. Ardalodd y gorllewin ar y cyfan, ardalodd y gorllewin nhw, yr ardalodd lle mae'r Gymraeg yn iaith gymunedol fyw o hyd, allwn ni edrych ymlaen a mi allwn ni fel dyfodol a phobl eraill bwyso ar y Llywodraeth yng Nghymru nawr i ddal i gymryd y syniad yma a'r cwestiwn yma a'r broblem yma yn gyfan gwbl o ddifri a'i weld e mewn termau cadarnhaol, nid jyst gwarchodol, mewn termau cadarnhaol ynghylch cysylltu dyfodol yr iaith Cymraeg gyda dyfodol cymunedau Cymraeg a chymunedau o wahanol fathau, a hefyd gyda'r cwestiwn o gyfiawnder cymdeithasol. Diolch yn fawr i chi, Simon Brooks, am eich gwaith ac am eich sgwrs heddi. Diolch o galon i chi hefyd, Cynog, am y cyfle i ddweud gair.